Lungdam ei, pulpit tungah hong kituahto leilei, hong kituahsuk leilei zel ciang thukham singkuang bang phawk zen ing. Nidang inah Levi mite bekin thukham singkuang a pua hi inah, kei hong puato, kei hong puasukte pawl pen amah siampi nam Levi minamte bek hi inah, tua bangin kei le bel kisuanhuai mahmah. Bangbang hi taleh tuni sang hun zat ma inah Full Gospel pen kei a dinah ka ci uh sian mahmah hi inah, Zangkong pai leng zong kei tungah thupha hong bawl den hi inah, mundang a bel a vekin letsong zo ngei keng in, pawlpi mi hi taleh tuni sang kikhawm khempeuhte lakah innkuan khat a khat ta, a delegate dan inah hehpihna tong ding unla, khangnote na ABC 85, 95 kuma Nova dinga kong phuahsak ABC dal khat tek hong letsong nuam ung in, lengla zong ci ni, Full Gospel ahi lo, inntek pawlpi ahi lo te zong hong ding unla, innkuan khatah nih le thum hi lo, innkuan khatah khat ta maw. Tua hi inah single te zong hehpihna tong ding leu cin, mailamah single paninah double, trio, quartet hi to ding uh ciang, bangbang hi taleh single te zong ding unla, khangnote na hawmsak ding ci ni. Tua sunginah sanggamte Kimnu le a lawmte inah 96 kum April kha ni 6 ni-a ka teen jubilee, Pasian na ka sep kum 10 a cin kuma, TS Kai inah kei a ding ngiata hong phuahsak, Khang Tangthu Masa lian 17 a neu 16 bulphu hong phuahsak, tua pen hong saksak ding uh hi. Hehpihna tawh a ngah masasa tuni. A ngah masasa na tu vo, lungdam ei. Kong pai kik cianginah innkuan bupa hih Lai Siangtho ABC lot nga a muna Lai Siangtho munte zong letpaihsa a cikhawm thei lianlian na om uh leh, nasia takinah letsong pia ding hing. A Lai Siangtho zong a lot ngah lianlian na om uh leh letsong pia ding hing. Lasakna ngai kawm ni inah a ngah masasa tuni. Khangtel bang lel ka nuntakna ci hi a tangthumna hiah siapa in hong behlap kik khui sungah a pa lo maw? Khangtel bang lel ka nuntakna, hoihna themkhat bek zong nei lo. Ka hihna bang thuk zen leteh, ka thuak ding dan gel ngam ing e. Nong phawk khak zenzen Hih ciang dong nong tonpihna, nong hehpihna thupha hi. Phat loin om thei keng e. Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, nong tonpih dingin kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tonpih nadingin ka innkuanpihte zong bang hi lel, bang hi lel a hiam aw? Na gel sin thu hi ka ci zong, Sia aw, na lungdei tel zo keng. Na lenggah huan na sem dingin ka tuang suahnem hong en dih aw. Ka tuang zaita a nem hang, lauka zaita hong hatsak. Sim lei liangvai kei a ding, bawlphatna thangvan ngai ve. Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, nong tonpih dingin kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tonpih nadingin ka innkuanpihte zong bang hi lel, bang hi lel a hiam aw? Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, nong tonpih dingin kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tonpih nadingin ka innkuanpihte zong bang hi lel, bang hi lel a hiam aw? Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Lungdam ei. Lai Siangtho sim nadingin ah Paunak lian 11, a neu 29 le 14 a neu 1. Paunak 11:29. A innkuan sung a ukkhial mite hawmsuak dinga, a haite pen mipilte sila suak tawntung ding hi. Paunak 14 a neu 1. Numei pilte in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi. Topa' na kammal ei a dingin a hoih lamin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hun tampi i deih hang a, kei zong sun ciangin ah Sia Kham Note kiangah nai khat le lang hun zang kik ding ka hih manin, khuasung tai dan in speed 80 khawng tawh tai ni in, a ni kat laidal i ngah loh nadingin ah, a ua kat a ni kat hong pai ma-in ah hong zawh sawm ning in. Tang thei lo pipi, tangthu gengen zong haksa i te, ka tangthu bel gen nawn dah ning in. Ni nga ni a i gen teng a sim hi mai ni in. Ni nga ni nitakin ah Late 128 tang 3na tungtawnin innsung thu i gen a, ka lungsim ah tua tawh kizom pian mah lungsim om mawk ahih manin ah bangbang hi ta leh Topa hong deihsak in teh ci-in ah tuni innkuan sung thu mah gen nuam ing. Leitungah kipawlna a kici society, ahih kei leh community tampi tak om a, leitung kumpite kipawlna, biakna kipawlna hi ta leh, ahih kei leh UNO khawng kipawlna, NATO kipawlna ci-a kipan tampite lakah innkuan kipawlna pen a masa penpen hi-in ah, tua pen i biak Topa Pasian ii phuat ahi hi. Eden huan ah Pasian in Eden huan ah Adam le Evi gawmin a koih a kipanin ah innkuan kipan a, innkuan a phuankhia Pasian hi-in ah, a mo le thatpa Pasian hi-in, a gawmpa Pasian hi a, mo liah om lo hi. Tua hi-in ah, tua lai pan innkuan kipan ahih man Topa Jesu mahmah zong innkuan thupi a sa Topa Jesu hi a, Luka a lian 2 a neu 16 ah, Luka in ah Topa Jesu pen bawng ankuang sungah suaksak a, ahi zongin Mate lian 2 a neu 10 pan 11 ah, Mate Lai Siangtho atpa in ah Topa Jesu pen inn sungah suaksak hi. Tua manin amau thupi sakna dan hi ding hi. Luka a lian 2 a neu 40na Topa Jesu pen Nazareth khua khang a, a inn sung panin ah kum 30 a nu a pa tawh omkhawmin inn sung pan khang hi cih mu hi hang. Tua ciangin ah John a lian 5 neu 8 ah kum 38 cina pa a dam ciangin Topa Jesu in na dam zo hi, na lupna pua inla vak in ci loin na inn ah ciah in ci. A inn ah ciahsak in ah a innkuanpihte kiangah ciahsak hi. Tua mah bangin John a lian 8 a neu 11 ah numei khat le pasal khat a mawh laitakin Judah mite in mu a, kai lianin a numei, Topa Jesu in note lakah mawhna nei lo hing a ci pen in deng un a cih teh kuaman deng ngam lo a, numei aw, kua in thu hong khen hiam a cih teh kuaman hong khen lo hi. Topa Jesu in ken zong kong khen kei ding hi. Ciah inla a nung ciangin ah mawhna bawl nawn ken ci. Vak in ci loin ciah in ci hi. Inn ah ciah dingin ah sawl hi. Luka lian 8 a neu 39 ah dawi a vei mipa khat in damna ngah ciang lungdam lua in ah, Topa aw, na nung zui ning a cih leh Topa Jesu in ah na inn ah va ciah inla, Topa na tungah bang na lamdang hong bawl hiam cih va gen in ci-in ah a nungzui ding nangawn deih loin a inn ah ciah dingin sawl in ah a inn ah teci pang dingin ah sawl ngiat hi. Tua bek tham lo in Topa Jesu mahmah in vantung gam pen inn tawh genteh in, John a lian 14 neu 1 le 2na ah, ka Pa inn sungah omna tampi a om hi. Tua lai-ah note na om nadingun kei a bawlkhol in ka pai ding hi ci-in ah vantung gam pen inn tawh genteh hi. Reverend Thawng Khua Nang tapa Pa Lang Khup Za Lang in tua vantung gam inn ding pen Taitul le Taizang a pat le hi na man pen engineer khat ahih man na tuattuat, na tuattuat in ah i ta ding hiam cih a na tuat teh nak tat lo ding hi hang. Kuamah zong kinialnial kul kei, nang tung kei ni teh, nang tung kei cih zong kul, ta lo ding hi hang ci-in ah Pa Lang Khup Za Lang in ah na na tuat khol khin hi. Reverend Go Khen Thang kiangah khat in, Sia Go Khen aw, vantung gam Taitul le Taizang a pat le i ta ding hiam ci. Sia Go Khen in ta mah ni. Bang hang hiam cih leh i taksa tawh tung ding hi lo, i kha tawh tung ding bek hi hang a, Topa Jesu nangawn in mihing khat sungah dawi 2000 ta in tua pen hawlkhia in ah vok 2000 sungah tasak thei le hi. Tua manin ah mihing khat sungah dawi 2000 ta thei ci leng vantung gam Taitul le Taizang a leitung mite in ta mahmah lel ding a, kha tawh tung ding lai hi hang. I tat kei le zong Pasian in na beh laplap thei lel ding ahih manin ah tat loh ding sangin ah tun loh ding lunghimawh zaw in ci hi. MP3 khat sungah na tampi ta thei, CD khui khat sungah, DVD sungah la tampi tak ta thei manin ah vantung gam ah ta mahmah ni. Tua manin ah tat loh ding sang tun loh ding lunghimawh zaw in ci. Bangbang hi ta leh i Topa Jesu inn thupi sa hi. Inn i cih ciang hih a building hi lo in ah, a innkuan thupi sa a, na inn ah ciah in, na inn ah ciah in, na inn ah ciah in ci-in ah, amah mah zong a pa na a pualam ah kum 3 bek semin, a innkuan ah kum 30 sem hi. A pualam ah sawma khat semin, a sungah sawma kua na a sem i Topa Jesu hi. Tua manin ah tuni-in ah innkuan thupi mahmah a, innkuan a ginat kei leh pawlpi gina ci om thei lo hi. Tua manin ah meeting khawng ciangin inn lam pana a sosa hong pai EC member-te a hehsa nung lut a, agenda kigen khin panin ah pulung parangsa in a hehna pen amah a control khat om in ah inn pana a em inn hi in ah, hih lai pen a songbox le a loudspeaker hi mawk ahih manin, tua pen pawlpi mite in kithuak lah mahmah hi cih i theih ding. Tua manin inn a senpi ciang bek in ah pawlpi senpi in ah, inn a senpi lote pawlpi senpi lo hi. Tua ahih manin ah bangbang hi ta leh tuni-in ah innkuan i cih ciangin ah i Topa Jesu in innkuan lutang in pate hi ci-in ah, bangbang hi ta leh i neu a i lian a i pil a i hai zongin pate pen innkuan lutang, innkuan makai hi in ah, a sang pen, a lian pen, thunei pen le a makaih dingin ah tavuan hong kipia hi. Efesa Lai Siangtho lian 5 neu 23, 24 ah, numei lutang in ah pasal hi, pawlpi lutang in Khazih hi ci ahih manin tua pen kikhel thei lo hi. Tuni i tapa pil mahmah ahih ciangin i pa tangin amah eng thawng u si mu ci ni cih bang thei mawk lo hi. Amah BA ong ahih teh i pa pen Zolai tan li bek ahih teh tukum 2016 peuhmah pen eng thawng u si mu dingin i u cing koih ni cih bang om mawk thei lo. Tua ahih manin ah innkuan lutang pen Lai Siangtho cihsa hi a, bangbang hi ta leh eng thawng u si mu, innkuan lutang, innkuan makai ahi. Khatvei lai-in ah nupi thau kihkiah khat le papi gawng giugeu khat kiteng, kitawng zel in ah, kiteng bek hi lo, kitawng zel in ah, a kitawt sim un ah a lawmnu in zo mahmah hi. Kitawng ci peuh leh munphiah tawh delh pah lianin a lawmpa lah lelh sawm ahih manin ah a lawmnu lut theih loh dingin ah kaden nuai ah lut lianlian hi ci. Kaden nuai ah lum peuh leh lawmnu in ah mai theih loh ahih manin ah tua lai panin aman hong paikhia, hong paikhia ci-in ah sapte lawmnu in ah, a lawmpa in ah, nong zawh thawh mahmah hang, Lai Siangtho a zah in kei pen na lutang hi veve ing ci-in ah kaden nuai ah tua tawh kehnem hi ci. Bangbang hi ta leh leitungah zilel tampi i om a, mengmanai zat kual a teng vive i hih phial hang, bangbang hi ta leh a tua pen i Lai Siangtho in ci lo in ah, pate pen innkuan lutang, innkuan makai hi ci hi. Tua pa cih kammal pen bang hiam cih leh, Malakhi a lian 2 a neu 10 ah, eite khempeuh in ei a hong piangsak pa khat tek nei hi lo i hi hiam, khat bek nei hi lo i hiam ci. Pa cih kammal a khiatna in pasal cihna bek hi loin, pasal na nei, pasal hi cihna, pasal hihna nei hi cihna bek hi loin, piangsak pa, a nak a phung, pianna bulpi cihna hi tektek. Tua manin ah vantung a om kote Pa aw, Mate lian 6 a neu 8 i cih ciangin ah, Pasian pen numei hi kei ei, pasal hi ei cihna hi lo zaw in, Pasian pen hong piangsak pa hi, hong bawl pa hi, i bul hi, i nak hi, ei a ding i kipatkhiatna hi cihna hi zaw hi. Tua manin ah Pasian pen pasal hi tuan lo hi, neutral, ciani, amah kha hi mawk hi. Numei hi tuan lo, pasal hi tuan lo hi Pasian pen. Tua manin pa cih kammal tawh na lo hang, pasal cihna hi lo a, ni na ci a, nu na ci a, gang na ci zongin ah, tuni-in ah numei pasal hihna nei tuan lo hi Pasian hi. A eite hong piangsak pa, hong bawl pa, i bul i nak, i kipatkhiatna hi cihna hi mawk ahih manin ah, vantung a om kote Pa aw na cih teh, Pasian pen hong piangsak pa aw a ci den na hi. Tua mah bang tuni-in ah pa i cih ciangin ah, pa i cih in hong piangsak i bul i nak hi cihna tawh a lo i hih manin ah, Na pa innkuan lutang makai cih pen tuni-in ah a piangsak pa cihna a lo lo i hi. Job a lian 10, neu 10 ah, kei ka pian nadingin ka pa tungah thatang na guan a, ka nu gil sungah kei nong khangsak hi. Guh le thaguite tawh ka pumpi ding nong bawl a, sazang le vun tawh tua guhte nong tuamsak hi. Kei tungah nuntakna nong pia, nong it tawntung a, nangma hong kepna hangin kei ka nungta hi ci. Tua manin ah Pasian in ah pate tungtawn a nute sungah bawl ahih manin ah, bangbang hi ta leh pasalte pen pa, a piangsak pa, a bawl pa, a bul a nak i pianna bulpi hi cihna ahih manin ah, pa cih ding tuni-in ah cih nop loh huai zenzen lo hi. Pasian zong tua mah tawh a la a kila ngiat ahi hi cih Malakhi a lian 2 a neu 10 tungtawnin ah gen nuam hang. Tua manin ah mi pawlkhat in ah pate sangin ah tate pil zaw ta leh kituh thei lo. Khatvei lai-in ah siavuan khat in ah a pa kiangah, "Pa aw, hai lua teh, pa aw, hai lua teh," zingsang simin ah nih vei ta ci hi ci. A pa in zong zak nopsa lo ahih ciangin ah, "Ka tapa aw, hai hong sa mahmah na hih leh, kei a hai mahmah tapa in nang a pil mahmah siavuan hong nei ka hih teh, nang a pil mahmah siavuan pa in a pil mahmah siavuan bangzah nei lai na hia?" ci-in a dot leh a tapa in dawng thei tuan lo hi. Tua manin ah tuni-in ah pa cih pen tuni-in lutang hi mawk a, lutang i cih ciangin ah a sang pen, a lian pen, thunei pen cihna ciang bek zong hi lo-in ah, a makaih ding, a vaihawm ding cih tavuan a nei hi. Passport i kizaih ciangin ah i lu dawkin ah i ngawng ciang zaih hi hang. Tua i kizaih pen i pumpi kusa hi pah lian hi. I nungzang khawng zaih mawk leng kua nungzang cih kithei lo ding hi. Ngaltak khawng zaih ziau in ah passport a kibawl ciam thei lo. I lutang i zaihte, aw, tua pa ei, tua nu ei cih kithei pah lian a, lutang in kusa pumpi bup hi a tang ahi. Tua manin a lu i muh khit nak leh a pumpi khempeuh kikan nawn lo hi. Passport i a tang hi mawk a, tua pen motorcycle zong i tuan ciangin ah a lukhu kikhu hi. A khiatna bang hiam cih leh motorcycle accident na khat nei lehang, i lu bangmah cih kei nak nak leh i pumpi dang pen phamawh lo hi. Khut a kitat hang kinungta thei, khe a kitat hang kinungta thei. Ahi hang lu a liam nak leh pen nuntak ding haksa hi mawk hi. Tahan a Sia Suan Mang bangin a tate kiangah, "Motorcycle lukhu khu ve ua, no gen loh Mangkangte zong khu ahi ve," ci zen. Tua zah dongah thukil i sam ka Tahan mah. Bangbang hi ta leh tuni-in ah Pasian in pa tungah lutang hihna tavuan lianpi tak pia hi ci i tel ding. Tua leh tuni-in ah khat hong dong leng, Lai Siangtho a zai in ah Evi mawh masa zaw a, Adam mawh nunung zaw napi in, bang hangin Evi mawhna pen Adam mawhna in kiciamteh hiam? Lai Siangtho sungah Adam mawhna hangin mi khempeuh mawh kici den a, a taktakin ah Evi mawh masa hi. Ang Evi mawhna khempeuh Evi in ah kikoih loin Adam mawhna tawh kiciamteh. Tua pen a thei zong om ni in ah, bangbang hi ta leh innkuan sungah pa tavuan hi mawk a, Adam in ah Evi uk zo lo hi zaw mawk ahih manin ah, Adam mawhna tawh bek a kiciamteh, Engthawng U Simu innkuan makai ahi. Leipi pawlpi pasang a kici Falamte khat, Taikua mawtaw tawh paito a, gei-ah letmat thuh manlang mahmah. Tuate in bang ci a, "ကားဆိပ်ကမ်းမှာ ဘယ်သူထိုင်လဲ။ Mawtaw mai kua tu hiam?" "U Simu ထိုင်တယ်" a cih lian leh palikte lau mahmah in ah letmat thut man ziau. Mawtaw pai lawmte in ah, "Bang hang manlang na hiam? Bang teng do hiam?" "Mawtaw mai kua tu hiam?" hong ci in ah, "U Simu" ka cih leh lau mahmah, manlang teng thuhsak ci. A gei-a pan, "Tua leh kua hiam U Simu?" ci. "Nang na hi ve" ci. "Bang hang?" "Nang zong Engthawng U Simu, kei zong Engthawng U Simu" ci in ah, bangbang hi ta leh khasum i san loh hangin ah Engthawng U Simu pian vive hi hang. Tua ahih manin ah bangbang hi ta leh lutang i cihnate sungah a lamdang mahmah lutangah tuni in ah na bangteng om hiam cih ka gen thei zel hi. A gam a gamah maih cih limlim pen amau a min a nuntakpih mahmah in maih thei mahmah. A ut uh leh ke thei, a ut uh leh khawl thei, a ut uh leh eu thei. Amau pen maih hi lel ahi ciang ahi thei ding mah hi. I lutang tungah mit nih om in, bil nih om in ah nakvang nih om hi. Muhna nam nih, zakna nam nih, khinna nam nih a nei dingte i hi. Tua manin ah innkuan ah papi khat in, kei innkuan ah makai hing, lutang hing, ci-a tua bek tawh tavuan a zo hi lo hi a. Tuni in ah khalam a nuntakna le taksa nuntakna, khalam hinna le taksa hinna, khalam nakna le taksa nakna. Leitungah thu le la za kisa mahmah, ka bah taden teng thei. Bin Laden thu khawng ka bah, World Cup khawng veka thei hi napi hangin, zakna nam nih, Pasian kiang pana zakna le leitung taden zakna, ahih kei leh leitung muhna le kha muhna nam nih i neih khop kei leh lutang tungah a om van a kim lo hi ding hi. Na zi na ta na vak zawh mahmah hangin ah kha lamah na vak zawh kei leh a langbai hi. Muhna zai kisa mahmah, thu le la mu kisa mahmah hi ta lecin, kha lam le taksa lam na muh khop kei leh mit langkhat hoih lo mah a bang hi teh. Tua mah bangin zakna zong taksa lamah thu le la za in, thu le la thei in, kha lamah tuni in a theih tuan kei leh tua zong bil langkhat ngong mah bang veve ding hi teh. Tua manin Paunak Latpa in ah a innkuan sung a ukkhial mipa hawmsuak ding a ci hi. A haite pen a pilte sila suak tawntung ding hi ci. Ukkhial ci ahih manin ah uk kul hi cihna hi. A innkuan sung a ukkhial mipa ci ahih manin ah pasalte uk ding tavuan nei hi a. Tua lai-ah Lai Siangtho ci leng, lik uh a mui khan leng me, hawmsuak ding hi, huih bek luah ding hi ci hi. Tua ahih manin tuni in ah na innkuan sung koici uh koici makaih na hiam? A makaih khial nam thum en pak le. Samuel Masa lian 4 a neu 17 pan en suksuk le. Siampi Eli pen siampi napi in ah a innkuan sung uk lo hi. A tate ginatakin a uk lo hi. A tate na pa biakpiakna nawngkaisakin a sa lepsak a, hoihtakin uk lo mawkin ah a pa simmawh uh hi. Bek tham loin ah biakpiakna hong pia ding numeite tawh mawhna khialhna nei-in paktatna tawh zang hi napi in ah a pa'n uk lo mawk ahih manin ah a tawpna ah siampi Eli tate nih gal sungah si a, a pa'n zong tua thu a zak teh a tutna panin a thaltukin ah a ngawng kitanin si hi. Pasian in a innkuan sung a uk lo mite pen a siampi taleh, a pastor hi taleh, a upa hi taleh dawm tuan lo mawk hi. Tua manin a siampi Eli a innkuan sung uk khial hi. A nihna Lot en lehang, Piancil 13 ah Abraham tawh kikhen uh a, amah tangtat tangtatin Sodom le Gomorrah kuam lam teel ahih manin ah a nuntakna niamsuk, niamsuk, niamsuk in ah Sodom le Gomorrah kuam lam neh suksuk a, Piancil 19 a neu 8na pan en suksuk lehang, a tawpna ah Sodom le Gomorrah kuam a kihal ciangin Lot te innkuan kikaikhia a, a zi cikhuam suakin ah amah le a tate tai uh a, Zoar a kicihna munah a tate tawh lumkhawmin zawlta nei-in Pasian in tua tate nangawn zong a samsiat hi in ah Lot a innkuan sung uk khial mahmah hi. A thumna Akhan en pak lehang, Joshua lian 7 a neu 26na ah Joshua le pawlten Ai khua a lelh ciangin a hangkan uh a, Akhan in van a gu mawk ahih manin ah a kan, a kan, a kan uh ciangin ah Akhan tungah tung lian ahih manin amah le a suan a khak a innkuanpih khempeuh a vekin ah denglum uh hi. Pasian in a na dek lo hi. Tua manin ah pa gina lo hangin tate thuakna, pa gina lo hangin ah innkuan bup thuakna mun tampi a om mawk hi. Sawltak lian 5, Ananias le Safira nupa, nupa kilungtuak a sumgu in a nih un sih lo hi. Tua manin kilungtuahna khempeuh a hoih hang sumpi guk khawng hoih khol lo hi. Kilungtuak taka sumpi pia kei ni ci-a selsim nam Ananias le Safira nupan thuak mawk uh hi. Tua manin ah Pasian in a innkuan a ukkhial pa, Siampi Eli hi taleh, Lot hi taleh, Akhan hi taleh, Ananias te taleh, Pasian in a na dek lo in ah, tua bangin ah dan pia mawk hi. Tua leh en suk leuleu le hang a uk siam, a uk man zaw deuh kua hiam? Noah bangin le hang Pasian hehpihna tawh Noah pen mi hoih, paubanna a nei lo mipa kici. Piancil a lian 7, a neu 7-na panin le hang tuicin tun ding Pasian in genin ah teembaw bawlsak hi. Teembaw bawl, mual tungah bawl. Noah teembaw bawl hun dong leitungah guah zu nai lo hi napi in tuicin tun ding um veve. A tungtung ngei hi lo, a guah nangawn zu ngei nai lo ci ve. Mual tungah bawl, teembaw bawl bawl, teembaw bawl bawl, a zia ta zong phunna kiza lo hi ve aw. A kum 100 bang teembaw bawl. Ei ni khat khawng vak thap kha leng i zi taten a bi hang zaw hang dana hang hi mahmah lo. Hantawati veng hi mahmah lo. Bangbang hi taleh Noah pen a zia ta phunna kimu lo. A tawpna ci leng zaw, Noah in Piancil a lian 7, a neu 7 ah a innkuanpihte le a tate le a mote tute dongin mimal giat gupna teembaw sungah lutpih hi ci. Halleluiah. Ute naute, tua thupi ei. Pa kician, pa gina, a innkuan sung ukkhial lo mite in ah a innkuan bup gupna ngah nadingin teembaw lam hi ve aw. Tua bek tham lo in ah Philippi thong kongcingpa en le, Sawltak 16, 25 pan 33 ah Philippi khua Paul le Silas lungdamna thugen dia pai. Tua laitakin ah dawivei numei khat om, a dawi hawlkhiatsak, amah lungdam lo. A lungdam kohna tawh hausate tungah khia. Lungdam kohna, Thanksgiving thupi mahmah ei. Bang hang nang damsak na hiam? Tu-in ah aisan thei kei ung. Ka sum ngah nading uh bai piat ta hi ci-in ah dawi hawlkhiatna lungdam koh nadinga lungdam koh sangsek a heh lua ahih manin ah Paul le Silas te a dawi sam kik ding ci leh la koi lai tung kithei nawn lo. Tua ahih mawk ciangin a tawpna hausate tung khia in tua pen heh hi mawk zen ve aw. Hihte gilo dan ka lungngaih teh, i neu lai-a naupang pawlkhat gilo mahmah in a nap bang tawh hlen lai hileh kisiaksak leh heh lo zawzen in kap in a nute in a siakna mun a la kik in a nak a belh kik hi ve aw. Tua tawh kibang zah dong hi ve. Tua zah dong a gilo hi mawk ahi ve. Dawivei dam in lungdam lo. Bang hang a sipuai uh piat ta, dawi aisan thei lo. Heh lo mahmah ahih ciangin kumpite kiang, hausate kiang khia, Paul le Silas thong kia. Amau bel amah cih teng kikhan tam ci lo hi. Halleluiah. La sa hi. Thu ngen hi. Kei upna Paul pen a paisuak hi-in um ing. Silas pen Athenna maw, Elthu maw khat hi-in ka um a, a lasak uh pen Tedim lam uh nambat 174 hi-in um ka hi ve. Thongpi hawm sung teng a zawhna la ping ging huh pang pai khin ta ci hileh kilawm sa ing. La sa, thu ngen. Dr. Robert Thawng Lei in Paul le Silas te lasak pen Pasian lungkim in a khe a tah leh leitungah zinling hi ci hi. Tua hilhcianna zong na siatsang. Pasian lungdam hi ci mawk ahi ve. Phatna la sa, thu ngen, Pasian lungdam, a khe tat kha hi ci. Ei zong Babylon la khawng kisa leh nupi papi in ah khiatna thei lo napi hang khut tat khe tat hi hang. Israel mite kah lai hi napi in en mopawi lai nei lel in ah lampih zanhahpih lian hi hang. Phamawh lo, a malte lom lo i cianga phamawh lo hi tua pen. Ahi hang Paul le Silas te suakta. Philippi thongkong cingpa in ah Topa aw, gupna ka ngah na bang ka hi ding hiam? Sawltak 16:30na ci. Paul in ah Topa Jesu na up leh nang le na innkuante gupna na ngah ding hi ci lian hi. Halleluiah. Pa in gupna a ngah leh zi le tate in ngah khin ding cihna hi lo hi. I pan ngah peuh le tan ngah ding cih gupna pen tangmi kingah lo hi. Mimal tawh kisai hi, mipum tawh kisai hi. Philippi thongkong cingpan gupna ngah ciangin a zi a ta tungah im loin zan tawntung lungdamna thu gen a, zanakin Paul le Silas tawh a zi a tate counseling bawl uh a, a vekin um khin ahih manin kituiphum khin hi ci hi ve aw. Ute naute, thupi ei tua. Pa gina ettehtakpa, gupna ngahte amah bekin ngah lo, a zi a tate a zana counseling bawlsak, Paul le Silas te a liammate sawpsak, an vak zan tawntung lungdamna thu gen uh, um ahih mana kituiphum khin hi. Tua pa pen ken thupi ka sa hi. Palik buang dingin tua pen sialik buang dingin na sia sa ing ken. Thupi hi. Gupna thu a zi a ta tungah im lon gen hi. Tua bangmah in ah Joshua a lian 24 ah, a neu 15 ah, kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi ci. Tua pen Lai Siangtho bulkante in Joshua bekin ci lo hi ci hi ve. A zi in zong tua mah ci hi, a ta in zong tua mah ci hi, a monu in zong tua mah ci hi ci hi ve aw. Ei khat in kikhawm ni cin khat in inn na ngak ning. Ken an na huan ning. Peter zui in ah kei nga bek ning e cih teh a lawmte gukin ko zong kong zui ding uh hi ci. Nungtolhna lamah kizuih ol mahmah a, biakinn pai lamah kizuih haksa mahmah. Doctor Billy Graham in tulai Khristiante in vangam dong lamen a, a hang biakinn tung zo pha lo hi ci. I lametna bel vangam, a taktak a biakinn kitung lah. Bangbang hitaleh Joshua in tua ci. A innkuanpih ta dia vekin khamkhol hi. Note in bang na bang na sem ta leu cin phamawh kei. Kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding hi, a cihte a zi in zong tua mah ci, a ta in zong tua mah ci, a monu in zong tua mah ci hi ve aw. Tua ci hi Lai Siangtho siamte in ah. Tua manin innkuan sung a ukkhial le a ukkhial lo tuni in ah thupi mahmah hi. Tua manin pate tuni in ah zi neih manin ah pa hi sam hi hang. Pa hih bel haksa khol kei in, pa tavuan haksa mahmah hi. Pa dinmun haksa mahmah hi. Tuni in ah pate na innkuan ah tavuan na dinmun nam thum om a, khatna kumpi hi uh teh innkuan a ding a, a nihna siampi hi uh teh, a thumna kamsang hi uh teh. Kumpite in gam a dingin na tampi a vaihawm bangin na innkuan a dingin vai tampi tak na hawm manin ah pa hi pan hi teh. Thuneihna zong a nei hi teh, tavuan zong a nei hi teh. Tavuan thuneihna bek hi lo hi, na pa hihna. Tavuan zong tampi tak nei hi teh. Na zi na ta vak ding tavuan nei teh. Na mo na tu ding tavuan nei teh. Abraham in a tapa Isaac zi ding Rebekah a lak dingin Isaac dong lo hi. A mo dingte nangawn tavuan la hi. A tu ding a tate nangawn tavuan la hi. Pa kician in tuni in ah kumpi bangin ah innkuan ah vaihawm ding a, ne le tak sil le ten vaihawm bek hi lo. Tuni in ah thuneihna bek, aana bek, meh hong tuam bawlsak un cih den a pa hihna tawh an tuam um, meisak lamah tu velval den cihte pawl hi lo a, tavuan tampi tak nei pa hi ing, kumpi hi. Kumpi hihna tawh tavuan tampi nei ing cih i phawk ding thupi. A nihna ah kamsang na hi. Pasian tung panin ah thu dong a, kamsangte in Pasian kiang pan sang in ah mipite tung gen uh hi. Pate zong Pasian tawh kiho a, a zi a ta mo a tute tungah thu a gen dingin ah Pasian lam pan a kamsang ahi uh hi. Ahi hangin a zi le ta sangin ah Pasian tawh kinai zawk kei leh lah sang lo in ah a zi a ta i san hi zaw kha mai ding hi. Ahi hang a dinmun uh pen kumpi le kamsang siampi hi. Tua manin ah siampi cih leuleu ciangin ah mipite kitangsapnate Pasian tungah pulak hi leuleu a, kamsang le siampi kilehbulh lian hi. Na zi na ta haksatna, na mo na tu haksatna Topa tungah puakto zel dingin ah na innkuan a ding siampi na hi. Pasian a ding na innkuan ah kamsang na hi. Thuneih la neihna le vaihawmna kumpi na hi. Tua pen limtakin ah tavuan na zawh ding, na innkuan zong na hotkhiat loh dingin ah pate tavuan hi cih khatna gen nuam ing. A nihna ah nute leuleu. Paunak 18:22 ah, zi a mu zote na hoih a mu uh hi ci ahi ve. Na hoih a mu uh hi, Pasian maipha ngah hi. Zi neih ni pen na hoih muh ni hi a, Pasian maipha ngah ni hi. Zi a mu zote ci ahih man zon a kul hi a, a zong a mu lo liang zong om in ah, a mu zo lo zong om in ah, zi pen zon ding nam ahi. Paunak 19:14 ah, inn le lo neihsate pate tung pan kiluah thei a, zipil ahih leh Topa bek man hong pia thei hi ci ahih manin, tuni-in ah zipil, zi hoih Topa kiangah om hi cih i tel ding thupi. Tua nupa pen Lai Siangtho pum khat ci a, tua pum khat cih pen a Greek Lai Siangtho, Hebrew Lai Siangtho khawng ki-et takteh a kikhen thei lo, lai daldal nih kawtom a ta dal khat a suak, i bat khit takteh bal kek leng nih pha thei nawn loin kikek lian a, welding a kap, workshop a welding a kap sing nih kimat bangin pum khat cih pen tua bang gen hi ci ci na hi. Zangkong a Pa Kam meltheihte khat ci ve aw. Nupa kilungtuak lua ci, a lawmpa in ah a lawmnu kiang, "Lawm, i nung thakin khuatsak o," ci, i nung ci ci. Pum khat hi lua ci la. "I nung thakin hong khuatsak o," ci ci. Ka nung ci leh bel tang neih hi mawk in ah, ama pum khat ahih ciangin, "I nung thakin khuatsak o." Pum khat hi mawk ahih teh hi ding mah. Bangbang hi ta leh Lai Siangtho in ah, pasalte pen zite tawh kisai in ah a zi it ding hi ci ahi ve. Khazih in a pumpi ahi, pawlpi ahi mah bangin pasal in a zi it ding hi ci. It lua ci om lo hi a taktak leitungah. Sia Hau Lian Kham in ah, zi kihta, zi thumang i cihcihte bang taktak ah zi itte hi ci ahi ve. Zi itte hi ci. Tua manin a Lai Siangtho in na zi it in ci. Vuakvuak ding nam bel hi sam lo hi. Tua ahih manin a bangbang hi ta leh zi pen it ding hi. Khazih in a pawlpi it in a nuntakna a piak bangin ci lian. Ang zite tawh kisai na pasal pen na pasal zahtak in ci leuleu. Numei lam panin zahtak ding gen a, pasal lam pan it ding gen hi. Doctor Zem Pau Pui in ah khatvei, ka lawmnu lum baih pianin kei lum hak in ah, ka lup ding teh ka lawmnu pen na naksia ziahziah in ihmut nuam pha mahmah in tawlkhat ka en en ci. Ka lawmnu lungnuam tuak mahmah. Numeite cih pen a nu a pa nusia ei hong beel hi ta lawmlawm in, belhtak la khol lo napi hang hong beel ngam hang mahmah cih ding hi, hong beel ngam uh hi. Lungmuang lo mahmah hi bangah ihmu cih ka muh takteh, vuakvuak ding nam bel hi sam kei ve aw cih tel phapha ing ci hi. Tua manin bangbang hi ta leh tuni in ah pasal in zi pen it dingin ah gen a, zi in pasal pen zahtak ding ci-in ah Lai Siangtho gen hi. Tua manin ah bangbang hi ta leh nupa cih pen kilungtuak a, kizahtak a, ki-it tuak a om. Nupa kilungtuak khua khat in zo lo. Khua khat kilungtawl a khua kua in zo lo ci mawk ahih manin ah tua pen leitungah a manpha mahmah hi. Khatvei lai-in ah sitni khat in a lawmnu kiangah zum kong tuah ciangin ah i inn pam mualbo panin ah khutkawi kong tum ding hi. Hong en in, ka sitni lukhu a soih pian leh tuni thukhenna haksa ka lunggim cih hong thei inla, kampau mukpau hong kidawm mahmah in ci. Nitak nai 4 a zum tuah ding zah khutkawi tum zel lawmpa in ah a lukhu sawi zel hi ci. A lawmnu hong kidawm mahmah. Tua mah bang lawmnu, "Eh, tua leh kei zong nong tun ciangin ka nik ka singten nak leh sun thapai nasep tam lua mahmah, tate cing lo, nasep buai lua, lunggam hing, lunggim hing cih thei inla nang zong kidawm in," ci-in ah lukhu sawi leh nik singten tawh kinak lem mahmah uh hi ci hi ve. Bangbang hi ta leh tuni-in ah kilem nading zong a haksa hi khol lo a, tuni-in ah kitot nading zong a haksa hi khol lo hi. Mangten hih lai in tun takteh lungdam cih zang mun mahmah uh hi. En khang khat in zong khatvei zat nading haksa sa mahmah hi hang. Khatvei lai-in ah papi khat in a lawmnu in ah, "Zawzen i kiten zawh kum 35 pha ta zawzen a, khatvei beek hong it ing nong cih kik ngei lo," a cih leh a lawmpa in, "Hong mudah ing kong cih kei nak leh hong it hi ci-in ciamteh suk o," ci lai. Mangte tua hi lo, lungdam, thank you, thank you kici den kei. Ei zong ci thei sam ve ni aw. Zong haksa sam kei ve. Lungdam, lungdam, ka khuaizu aw kici mai ha ni ci zen uh hi. Ei leng ka tang kha tui aw, ka kunai aw, ka tamai uh a teh aw. Ei a pen tua bang nam hi maw? Amau ka khuaizu aw, ka khuaipizu aw kici zen uh hi. Hi taktak ta kei leh zong maw guai, a zak limlim pen a nuam dih ve aw. Ei a pen tua hi lo. Tangkha tui kunai le tamai uh a teh khong hi in ah, bangbang hi ta leh ei a pen. Tua manin ah bangbang hi ta leh numei pil le pil lo om mawk a. Paunak 14 ah numei pilte in innsung nuntakna khangsakin, numei haite in innsung susia hi, ci ngeu mawk hi. ပညာရှိသောမိန်းမသည် မိမိအိမ်ကို တည်ဆောက်၍ မိုက်မဲသောမိန်းမဟူမူကား မိမိလက်ဖြင့် အိမ်ကို ဖြိုခွဲ၏။ Ama khut tekte tawh a inn susia hi, innkuan susia hi ci. Khangluite numei pil in ah phung sung khui hi. Numei pil lo in ah phung sung susia hi, khausan kai hi ci se. Khiatna tampi Zomite in Paunak nam 1000 val nei a, numei tawh kisai 50 val om hi. Tua lakah negative tamzaw hi. Ahi hang tuni-in tuate khempeuh lakah a hoih lo zong tampi om kha dih ta leh. Tua ahih man bangbang hi ta leh tuni-in ah innkuan sung a lam nu i hiam, innkuan sung a lam zi i hiam, nakpi takin ah ngaihsut ding thupi. Tua manin ah Mate lian 7 sungah bang ci, sehnel tungah inn lam le suangpi tungah inn lam omin, a inn lam dan uh kibang hi. Guah hong zu-in tui hong khang a, tua inn a mut ciangin ah ci se hi. Inn a puksakna nam thum om a, a tunglam pan, a nuailam pan le a kim a paam pan hi. Zomite adingin a kim le paam tam mahmah hi. Mi sai nuam mahmah hi hang inn pen. Mi thu khat gen hi, nupa bang kitolh lawh liang. Amau hong cial lah hi lo, hong thei beek lo uh. A numei in numei gum, a pasal in pasal gum, kinuak lawh liang. Ngaihsun dih ve uh a, tuate khong ei tawh bang kisai. Guah zu a, tui khang a, a inn a nawk ciangin tua inn puk hi ci ei. Tua manin inn a puksak, innkuan a siasak pen tunglam pan dawimangpa nasepna maw, nuailam pan a phul tawm, a om tawm, i zon tawm, tam peuhmah hi innkuan pan a hong phul. A beisa kum a hehna khong la kik, la kik kik. Sia Pau Khai khuapihte ci mawk ven dal a, Caulengte khat. Lo kuan, tai thumna pan hong kileh. A lawmnu an sepa om pen nak taka beng. A bang dinga nang keng beng mawk. Nung kum a i kitot lai ang vua ning ka cih ka mangngilh. Ka lo kuanna pan phawk ka hih cianga ka mangngilh kik ding la vang ciah a ka phawk lai ang beng hing cih hi ci. Ei innkuan sungah tuni a phul tawm tam peuhmah hi. Guahzu, tui khangto, hehna khangsak, gitlohna khangsak, kilungkim lohna khangsak, khangsak, kim le paam pan lang nawk tampi om, tua teng tawh inn a puk ahi. Nupa a buai tampi, innkuan a buai tampi tak. Dawimangpa bek hi zenzen lo hi. Ei lam panin a tuni adjust kibawl theih lohna hi. Zempau pu in ah nupa cih pen, innkuan cih pen huang tawh kibang hi. Huang nei khempeuh in huang panin a gah ne lo hi. A puahte bekin ne hi ci. Kipuahpuah ding, kipuahpuah ding. Adjust kibawl ding, fitting kibawlbawl ding. Damdama kituak lote kituaktuaksak ding. I lawmnu a tha kipau ding, pasal a tha kipau ding. Damdam damdama a kilem toto ding hi hang. Kikhek thei loin kipuah thei hi hang hi. Zi le pasal pen khek ding hi loin puah ding hi. A siamsa kuamah om tuan lo, kipuah ding, puah ngai ding hi hang. Tua manin ah hih ko pawlpi bangah khatvei nupa khat kinak tot mahmah in, a lawmnu hanga lawmpa lunggim luai cianga datkhau a kangte tawh a gawl a kikhin ah inn sungah guyawk liuliu hi. Guyawk hi zen hi. Guai, tua taka sermon ding bel nop khol lo hi ei. Tha kingah lo khol lo hi ei. Zite hanga lunggima guyawk bang om tanghial? Hih America gam a tuni-in ah en leucin, Pasian hehpihna tawh sum mu tek hi uh teh. Nang sum, kei sum. Ei gam ah bel pasalte in sum zongin numeite in zek hi zaw deuh ahi ve. A zon sang bel a zek, zet veve bel a zek lam nuam zaw sam in cin. Zon zon sang zek zek bel nop zaw in cin. Science tom mel lo hi ve maw, ei lam ah audit tham khol lo in ah. Bangbang hi ta leh hih lam ah pen sum mu tek na hi ve ua. Nang zong zong mu, ken zong sum mu. Tua manin ah sum a gawm lo. Sum kileitawi, sum kiba. Innkuan ah hun khat om thei ding hi uh teh. Bangbang hi ta leh tuni-in ah innkuan sungah i nopsak ciang Pasian zong kimangngilh in, innkuan haksatna hong tung thei. Thuhilhkikna a lian 8 sung en le uh teh, 11na pan. Israel mite aw, Kanaan gam na tun uh ciang kei nong mangngilh ding uh kidawm un. Inn pha lo pha sungah na om uh teh, an lim tui lim na nek uh teh, ngun le kham tampi na nei uh teh, gan tampi na nei uh ciangin note kiliansak in ci lian. Haksat teh Pasian kiphawk a, nopsak teh kimangngilh hi. I nopsak teh zong midangte nong phawk a, ei haksa, i haksat teh en midangte phawk leuleu hi hang. Hau mahmah leng mi nong phawk ding hi. Na beh hing, na phung hing kici ding hi. Genthei mahmah leh en mi phawk leuleu hi hang. Pasian pen i nopsak teh kimangngilh baih zaw hi. I haksat teh Pasian kiphawk hi. Tua manin innkuan a haksatna tuni hong tun leh, aw, a nopsa hi mawk hang ei cih nopsakna i zatkhialh nak leh innkuan a kilem lohna piang hi. Nang sangin ken sum thalawh zo zaw ing. Nang sangin ken credit kei a hoih zaw. Nang a sangin kei bill, kei a, kei a vive tawh kipia hi cih khawngin kicih theih ding tam mahmah hong muhsak in. Tua manin tuni-in ah ute naute na lem pha un. Exhaust na bawl un, fitting na bawl un. Cycle, mawtaw a hoih lote fitting kibawl in workshop kithu hi. I siate kiangah workshop na kah un. I pastorte kiangah workshop na thu un. Ko nupa fitting om thei mahmah kei, ka sum ka pai zek dan uh, ka thunget nop dan uh, ka piakkhiat nop dan uh, Nipi khapi ka tan nop dan kibang kei. Ci-in ah tuni-in ah fitting adjust na bawl un. Tua manin ute naute aw, nupa Pasian in kipumkhat dingin bang hang ei hong bawl hiam cih leh a khiatna khat om hi. Malakhi a lian 2 a neu 15 ah Topa Pasian in no nupa pumkhat lungsim khat ahi dingin hong bawlna bang a deihna ahi hiam? Pasian a zahtak taktak ding tate i neih theih nading hi. Halleluiah. Halleluiah. Nu le pate kipumkhat ding a deihna in i tate a ding hi mawk ahi. Pa khempeuh nu khempeuh tuni-in saih e hi uh teh, cassette khui bangin gen le. Na saihbi nuntakna uh tate ding kinungta hi ta. Kitottot huai nawn lo. Tate ding kinungta hi ta, tate ding na kisem hi ta ahih manin, tuni-in ah tate bangci leng koici makaih ding ka hiam cih nupa kikup ding, thu nget ding, tate ding nungta hi ta hang. America i tun gaigaina, haksa takpi a Mangkam thei lo a naupa kawma i tun liailiaina, i tate ding mawk ve e. Cia tate mahmah tuni-in ah inn gua na hah zawh kei leh gam gua, sorry, gam gua na hah zawh kei leh inn gua hi i tate, i sabuai kimah, i kaden tungah i lupkhoppih tate, tuate mahmah mission field nai pen hi cih tel a, tuate ding nu le pa na nakpi tak i ngaihsut ding thupi ding hi. Tua mah bangin tate in zong ka nu ka pa America hong tunpihna, amau nopsak nading hi ken kei mahmah le ko unau nopsak nadinga hong tunpih hi ta cih tel a, nu le pa thu i man mahmah ding thupi ding hi. Paunak in nu le pa thumang a nah lawh pek ci. Nahteh genna hi lo in daupai mavang cihna hi. Lai Siangtho lui sungah, Lai Siangtho thak sungah nu le pa thuman ding tate tavuan tampi tak om a, tapil in a pa hilhna mang, tahai in mang lo hi. Paunak sungah a dimin dim hi. Paunak lian 3 bangah ka ta aw, kong thuhilhnate mangngilh kei la, kong thugente phawk tawntung in. Kong thuhilhnate na khan hong sausak ding, nang daupaisak ding hi. Thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah awkin na lungtangah gelh in, om suk diudeu. Bek tham loin ah, Thuhilhkikna 21, a neu 28 pan 21 ah, ta thu mang lo a om leh, a nu thu a pa thu mang loin zu le sa a ne tate a om leh, a nu le pa in khuapi ukte tungah ko ding a, amaute in tua ta thu mang lo pen suang tawh deng lum ding hi ci mawk hi. Paikhiatna 21, neu 15 zong, a pa le a nu a sat khate kithat ding hi ci. Paikhiatna 21, neu 17 ah, a nu le a pa samsiate zong kithat ding hi ci. Mosi hun lai-in tua zah thukham khauh hi. Tua pen Topa Jesu in kipsak ahih manin ah, Mate lian 15 a neu 4-na le Marku lian 7 a neu 10 pan 11-na sungah, a nu le a pa gensiate kithat ding hi, nu le pa samsiate kithat ding hi, ci ngiatin Topa Jesu in khatvei confirm kipsakna gen kik mawk hi. Ute naute, tuni-in ah Paunak lian 10, Paikhiatna lian 20 a neu 12 ah, note hih leitungah khanthau in na nuntakna a nop theih nadingin na nu na pa zahtak un ci. Zahtak a mai-ah kun a bia cihna hi lo hi. Mangkam in respect ahih kei leh honor ci a, tua pen piuh ya me uat ku piuh ding. A nu tungah sep ding banga sem, a pa tungah sep ding banga sem. Kawlte bangin nu kadawhte hi lo hiang. Kawlte in phaya teya tanga mihbah saya kadawh ba ci. Pasian na min ngaihsun ahih man mah kadawh hi. A ei Lai Siangtho in ah Pasian lo ngal bia ding ci loin, nu le pa pen bia un ci loin zahtak un ci. It un ci hi, khoi le vak ding ci hi. Jakob tate lakah nuvak pavak Joseph hi. A u pen hi lo hi, inn luahpa hi lo hi, 11-na pa hi. Ahi hang Topan lamte Egypt ah kumpi suak ngiat hi. Tua manin nu vak ding kituh, pa vak ding kituh, nu thumang pa thumang kituh ding Lai Siangtho in deih a, nu le pa samsiat khak bel samsiat ngah ngiat. Paunak 20:20 ah, na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga meivak kisumit bang ni teh ci. Paunak 30:17 ah, a pa simmawh in a nu thu a mang lo mipa vakin a mittang khelkhiatsak dinga musanete na sa ne lai ding hi, ci-in ah gen ngiat. Tua manin tuni America tung hang, America te tat banga tan i ciat ken. Tate naute nu le pa thu mang un. Lai Siangtho tawh kituakin nu le pa in hilh tak hen. Lai Siangtho tawh kituakin nu le pa i tai theih in Lai Siangtho et kul hi. Thu zong et kul hi. Zong biakna i khin zek kul hi. America gam kikhahzauna gam hi lo ahi. Hong khah mahmah a bat hang a tawpna hong khih mahmah hi. KVV tawh gen leng khah mahmah bek loin khih mahmah hi. Khangnote aw, na khangno na nuamsa la na ut bang gamta un. Na ut pehpeh hi unla na ut bang gamta un. Ahi hangin na gamtatna uh tawh kituakin na susial siat ding kidawm un cih tawh kibang hi. Thuhilhsia a lian 11 a neu 9 pan 12 a neu 1. Na susial and ID a sukkha ding kidawm in cih tawh kibang lian hi. Suakta mahmah tawh kibang napi in suakta het lo hi. A thuman ta dingin suahtakna om a, thuman lo ta dingin a lauhuai mahmah hi. Na thuman sawm kei le bel ciah kikin Kawlgamah. Ni khat ni takte thuman sawm kei leh van lamah la ciah thei lo, lei lamah ciah thei lo, tui lamah ciah thei lo. Gui-awk ding lo nga dang om nawn lopi. America gam Pasian um masate gam ahi. Tu laitak sia ta leh, tu laitak mite nungtolh ta leh, pheitolh ta leh, a tolh cih limlim hoih kei vaw. Naptolh, tatolh, nungtolh, a tolh a hoih khat zong om lo hi. Tuni-in ah bangbang hi ta leh paten innkuan sung tavuan tampi nei uh teh. Nuten innkuan sung kisiasak lo a lampha a, nu le pa kipumkhat in tate tung tavuan tampi tak nei hang. I tate America tungah khahsuah het lo, vangam dongah a tonpih thei nu le pa i suah nadingin hanciam ni. Topa'n a gen kammal a thakin thupha hong piaksak ta hen. Thupha i ngah hia? I lung a dam hia? Tua manin eite lungdam i cih ngei mahmah lo, tuni-in ah sin ni. In ah i siapa tawh i lungdam kohna in ah kampau lo ding, khut tawh lah ding hi hang. Amen. Tua manin ah aman zong letsong tampi tak hong pua, thupha tampi tak hong pua. Tuni-in ah sunsiah guan ding hi hang. Hiah upate a mai-a tute li hong pai unla, sumpi dong ni. Topa hih bangin ah Pasian kammal hong gen, Pasian nasemte zahtakna pia ni. Tuni-in ah i lungdamna, thank you i cihna khaici tuh ding hi hang. Amen. I vekpi in ah worship te nong pai uh diam, la khat sa ni in ah, tua kawmsa in ah sumpi khia ni. A tawpna siapa mah in ah pawlpi bup thupha hong piaksak ni ding thu ngen lai ni. Ko le ken sumpi apna thu ngen ning. Topa aw, tuni siapa tungtawn in ah ko pawlpi a ding a kisamte nong lah a, nong genkhia ahih man ka lung a dam hi. Pa aw, hihte ka innkuan simah thupha hong hisak inla, Topa nangmah minthan nading hong hisak ta in. Tun zong siapa a dingin ah, aw, ka lungdam kohna ka tuh ding khaicite thupha hong piaksak inla, ka innsung sim a dingin ah thupha in hong posak ta in. Jesu Topa min tawh nangmah khut sungah sumpite kong ap uh hi, Pa Pasian aw.